los sonidos de las letras. Hola amigos, vamos a aprender cómo suena la letra P. Es muy fácil, la letra P suena así. P, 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 p. Repitan conmigo. P, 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 p. Muy bien, niños. Y si la juntamos con las vocales, suena así. Pa, pe, pi, po, pu. Repitan conmigo. Pa, pe, pi, po, pu. Ahora vamos a leer las palabras con esta poderosa letra. Papá, papá. Pera, pera. Pino, pino. Pozo, pozo. Puma, puma. Genial, niños, lo han hecho muy bien. ¡Hasta la próxima! La letra P es una letra poderosa. Con ella formamos palabras bien hermosas. Puma, pato, papá y paseo. Ahora son palabras que conozco y las leo. La P, fuerte y poderosa, la puedes usar para decir cosas valiosas. Una pelota, una piñata, un puma o un pirata. También podemos conocer a la mamá pata. La letra P es una letra poderosa. Con ella formamos palabras bien hermosas. Panda, paloma, papagayo y policía. Se escriben con la P y son muy divertidas. Los patitos. Con la letra P. La letra P es la letra de papá. Y vamos a escribir palabras sin parar. Pa, pe, pi, po, pu. ¿Qué palabras sabes tú? Con la P.